panutulang ko sa isagyang kutwa sa ikumasaw Musa alaihi salatu wassalam, sa isagyang kutwa sa katawa mamaadi silang kelami-lami. Kaya di dan kakelami-lami na kagigiyang kutwa manguda na kewingan na naimbagayron panagiyang kutwa amayan so kadatu yak kakagiyang malaikat datu agiyang kutwa amayan. Kaya kung naman mo sa Musa alaihi salatu wassalam na ilay niya nagyang kutwa derpa na tanto sila na ma-enjoy. Ugay na mailay niya nun asa katawa mama sumisibe na uba mga pipi ang ginoon niya kabuntal amararata ginoon niya naroon sumiyong sa Musa alaihi salatu wassalam. Kaya kung naman sa Musa nagtigin ang pagarya at tigyan nagyang kaya mga tao ang mga pipi ang ginaway lang nagudisiran mag-enjoy na sa kanadi nagtigyan na way ayat tigyan na sa babiyan na kagya sira nagtigyan na di siran mag-enjoy na dira nagtigyan na katawang nagyang ka na nagtigin na diiran ipag-enjoy mama ang gawin aande ni na ibagay ron so kadato wama yan na ande nagtigin ikakawingaw na betay so kung sukyan gawin mo sa alaihi salatu wassalam namya mumsa ato na imiyatiro yan nagtigin na ang tawa akabsad inong kakataw yan tigin nagyang na makawin amin birong so kadatu agya kana namayan na betay inong kakataw tawa ka naya mo namiyan tiro agya ko tawa manantigin na sakang sumalakan mo na nasak nantigin sumalakan mo na nanayaw na kan aandid ni kakawin yan amin bagayron so kadatu na kurang agya kayan yawan yan nasokon yan gawin mo sana miya tamang po ginoon yan ugay nagyan at tanyan din nagyan ko tawa betad kagya mo na matitay niya kapila din ragun na pilala kong sumusa sa isagyang kutwa bendirayan na miya ilay niya no nagyang kutwa mama agusto karuman niya nagkakaptasin na bumata nasokon ilay uno mo sa alaihi salatu wassalam na doon ay miya tiro yan tingin na piya mukoy gana mo malakal mo na magaan sumagaan na isa amyang panutul na sumiyong kong sumusa sa isa jabal tur yan kutwa ilan pambitira yan na muswallah kapalang na iko na makasunod na piyang niyan sa ikwala mimbitira niyan sumalakal mo na kay ko na mimbitira niyan na tikuno mo sa ay no ariya tigyan na so bitero wa betay na dagumatay miya ba nakakansira na tigyan na gusto karuman yan na desiran matay damatay sa giyang kutwa mama na aya ko na miya tiro malakal mo na tigyan na damatay kasabot ta suwan na sigyan so umuriyan sa ayat tigyan amyang gulaw na nakati piano tulun malakan mo si iya tigin si sagyang punta kay puska na ayaran di ka lami-lami ako miyang sirang na uriyan niyo dakuti na miyang kumaloks na kay ko na makaumagyang punta loks na pumangnisak niya nantig ko nagyang punta kumikibir sa kung mga panganang kasagyang punta derpa tigin na din na miyalam panganang kanama kalili sagyang kaya reserva sa sagyang kaya manguda aandid ni kakawingyan agu mi bagayron so kadatu agyang kaya mayan na ande ni na gite kakinanian na wat tigin no pagyu iuda sang no pagyu ga makan ka nan ka makan so miyong atigu malakal mau tagyang punto manguda so miyong atigu malakal mau tagyang punta kumikibir sa panganang kan sa isagyang punto manguda na ini yan titiro yan tigyan na anda loksam yang atanding uma abkor na din nagkakaniyang kaaya mo lambot nagyang kaya panganang kagka na sokong sokele nagyang punto manguda na miyaw na sokapiliyan natigyan ko na pakikan nakaw na nakiyang ko nagyang punto alok sa gyang punto panganang kan na tatantangan ng manguda na kayo ko naman di tatantangan na tig ko nagyang punto manguda munta nagyang kaya lokas na demosyo na inubay niyan na kinuha niyan so di malad adirham yan na inibigay niyan tigyan ko na bunta lada ka mausog nakatiyat tigyan mo so di malad adirham pamasaan ka sa panganang kan amit tarutok si isagyang kananamya kan kaang kamusog kaya tigong malakan mo tangganan tagyang potaloks na naya ko na bitir yan sa gyang poto manguda nagtigin na ikarita ko na din nagkibalasakan raka din nagkibidang sa gyang naya panganang ka agugiyang naya mo ande din ang pirak ka so ayaw ko tigyan agkibalasakan raka na naino at tigyan kapumangin akan sa ikwala apakanan dunia sa umur ka na sokon so kaya tiro au nagyang potaloks
Natiari maating mala kalau mau wallah sopang ni agyang kutua loks na ini isigir agyang kutua umur agyang kutua mamuda sa piyakan ng dunia itu atigian isabab ada sekalian matay kasabab sa sudin suwalay minisig si isagyang kutua umurya. Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Memberikan lagi untuk Luksano yang ada biasa Parmanwala. Soalnya nana kalau dia matan dunia yang isu program matan sisa yang gaya di FC Inco Radio, isu Mansaldan sama nana yang mapman. Sebab saya ataling bagian alim tan asial alim Abdul Khair Batu na babe mapian na ay talang pamakin dun sa tanong tanong sa mapia pamakin din. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ayyuhal mustami'at, assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganero nana seitan papapantagi sagyang gaya ulan-ulan na Syaban lalayon sebab pemangniatan urun sa Allah agyang kutua itan ubatiru aku Allahumma barik li Rajab wa Syaban wa balighni Ramadan. Ya Allah, napakaberakatan karangan so Rajab nagu so Syaban nagu sampai namung kasih sagyang gayo ulan Ramadan. Ayah sabab yang nana nikira utuna adna isirah mita so Ramadan na daun sampai na nagiti ka pumangniya tanuro sa isampay tanong yan sa sagyang gayo ulan Ramadan. Katawan-tan magyang kaya mga ulan-ulan na taluwa tulu-tulu na lalayo na kang kausaya lang na adin am yang gulaw-law. Ayaw po ang gulaw-law anong nasa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada maggulaw-law pada mga nabi. Anto na to na paganayron nasa iku Rajab na ayam yang gulaw-law nagyang buta Laylatul Isra wal Mi'raj yang buta kagagawi yak yang parang gelema o Allah si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa Masjidil Aqsa nagu si sagyang kutbah kaya pakataling umanyan sa Masjidil Aqsa na kaya pagimamanyan so 20 agupat mga nabi na gugukman makasum si sagyang raya alamin ulawi ay mananagyang raya langit. Giyaman yang kaya ulan-ulan na Syaban na si mamumini pantag so tahwilul Ka'bah kaya alina si ko kiblat to mga Muslim. Gunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si ko depan kaalin na kiblat tanong na ayab kiblat niran nagi Masjidil Aqsa na minititik sa ginawa Rasulullah ay mananamya paniatian na tigina ubamu so kadna nakan na aya pagi kiblat niyan kami nagyang gaya Masjidil Haram na sabab sa sagyang kutuwa kala ilimu wallah sa iku Rasulullah nagusukap kububaya niyan na tiyari mo untuk wallah sa ayap ya kiblat yan nagya Ka'bah Baitallahil Haram ayak ya pantaganong na ulan-ulan Syaban.
Dia pernah dia nggak ya tinggitan wa balik ni Ramadan sampai na kungka uni na sampai kamingka seisa yang nggak ya ulan Ramadan. Dia membuat yang nggak ya ulan Ramadan na mata tahu si yang kutu Lailatul Qadr. Dia te sembah Allah seko kia paka kehilangan umanga Rasulullah batabulabu sumanga sahabat yang guan yang panutulang kira Rasulullah yang mutasakat tawa mama isa kia panutulang namanya 40 ragu nadi magi tidawa nadi pendik puasa ayang aranian nasosamun al-Ghazi. So yang lagi daw sumanga sahabat ay kumapahan Rasulullah at tigiyan Rasulullah na ano ba na yay kapra utami ko balas o tinggal berusamun al-Ghazi namanya 40 ragu nadi magi tidawa adit buka tadi pendik puasa. Nah so kaya kailangan naroon o mga sahabat na ini turun mampu wala yang kontua suratul Qadr ayat ditiru yan na tigina Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Yang kontua kagagawi ya Lailatul Qadr na tumu adiso sanggi buah ulan-ulan ay mana kaya lampasan yang sopat 40 ragun ay ini tidak wa usang ragun ay ini tidak wa usang al-Ghazi arat supuasan yang nagukia sobraan yang pensokya pakan detu Sulaiman agus sudur karnain seisag yang kaya liawaw yang kaya lupa. Sahabat saya namanya pikiran na ayah pendiskusen ko sa yang kaya mapunto kauras ko pelakay nak nun nagyang kaya fadl as-sadaqah fil kitab wa sunnah. So kapag lebih kasidka ko kini dapat yang si sa kitab na si kumanga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya alo inian na igira ko na dundo andai ka dundo niyan na turun na dua malaikat seisa yang kaya dia lupa. Na ayak na ditiru na yang kota isang na tigian na ya Allah sambiin ka kumisidka so ini sidka niya dito sa mga papasang ikasidka nasa kunuang puso isang na ayat ini yang tiruon na ya Allah na iliuting ka sakardi sutaw at tanto apikto nagutan tuan ito ay mana naglito dua malaka abturun sa isang yang kaya andai ni naliaw lupa sa ko uman dinunto mawi ayah sabab pakapnis ka sa kusiin na upang makabayan pagilay na uman isa na ayah masisingayo yan nagyang kuto mga paparangayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uwaya pagilayan na so paparangayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipunsi sa iyang putuwa kay tuya ayaw din kinimbawataan na lang nakiyatityanan yan na miyakang giro na gula sa taman sa miya wapat na minibagakian rang tanong agyang kaya Quran agugyang kaya hadith sa din sa mukitom na didin manidag sa isagyang kaya kapapadalmayan sa isagyang kaya dunia na taman sa isa alungan na mori. Ayat katirwang ron sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakiyang kudaan na miya panutula sa kung kinimbawataan na naman sa iyo to kung kinimbawataan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kayo kung naimbawata na ayam itad si isa magka na masusugat sira na taon na masusugat sira na panyakit dua kamarmar mutatigtan wa kapupubri krisis agugyang kutuwa sakit. So kining bawatan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabab ci sa giyang kutuwa karanikiran si isa magka na ayaw na miyang gulawla aguso kasusugatiran na panyakit na miyang pikir udato yan aso Abdul Muttalib aban yan din benugin sa makaritanon sa isa liwa Makkah. Ayaw kung magbuwawabdan o mga ba sa isa liwa Makkah na petepad siran sa isa Makkah kadi siran bebenug sa maritanira na kakagiya sabab sa isa giyang kuto akarang nikiran
nasukun sumanga utan namya matay sa giyang kutwa kapila unian nagutan to sira nakaragdan sa kawiyagan. Si kun si sa giyang kutoras andai na karagni si kumliligtas sa Makkah niya pikiro Halimatus Sa'diyah atau magpad sa Makkah na ini udah siap-siap ko karumannya tigyan na tempat tigyan sa isa Makkah uba ako makambenog sa marintanakan sa kasababan sa may sumpat sa ikudita kakawiyagan so kaya gawin o karumannya na tiginaw ayaw mo nabdad o Halimatus Sa'diyah na ayaw mo untayran na bubay miya lokas na miya pagtip na nasumampuso kadua at tamukiran na kuda at tantog na pagtip ako tanto akarurumpisa ayaw mo nabdad o Halimatus Sa'diyah na adnawan tayan iya ko nagyang butawan tayan na umandin gawi o kiyapan tulong sa tareh na umandin kagagawi na pelikor sa ayat pitulun ayat pelikor yan nagyang puta din yan kau sa isang yang puta kapakasosong no Halimatus Sa'diyah kung sa isang yang puta kaya pikiran sa tepajiran sa isang Makkah paman na manutan pamimikiran mubanu sa maritan yan uba di siwa tayan na kena ubah kusuk saja pun tak apa kasosuan yang uni bukan dia ayah masih singa yu iran na gue maka kailangan iran lagi yang putak kawiyagan ayah unam yang gula-gula nak ikut tempat siran sa isa Makkah namini begak-begak sirah o mga padang tong mipadsi sa Makkah kakagi ayah kuda iran namanya kalung-belungut amya pagtipan ada begerian nasukon sokya pa kaumairan sa isa inda Makkah namya una din sumanga tao apa o Halimatus Sa'diyah aguman isa namya kakuasa miyaritan yan awatak ayam marginon nagu ayam masih kaurun sa ginawa na so miya nga una sa peritan niya na umaniran mo masuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa kaito yang nakatukawan nila na banian ama na dairan sa ilang at tigilan nagi na badin kiuman sa awidakan ada abang malak mapenggesto ina yang kasabab cada banian amak na di pasiran sakagi yang unaman pasiran na ayam mini begang ada miya kasailong miya karintanun na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sopon sokya pakau Halimatus Sa'diyah na da mapu miya tuknian awatak halamun din anam miya karintan kay kunang beling siran na miya kagiraw ko karumanyan at tigiyang kuna di ipakapia aginawa ko ubang ko baling ada miyaray tanakan o di na da miya pakaunutak na watak inubad na tigyan upad to iyakan agyang ko to awata aylo da amaknya kaya kan ritang so kaya nagaw no karumo Halimatus Sa'diyah na ayam yan tiro yan na tigyan na way kauba kalukalwad tigyan na adin amapian adin amapia amibgay niyan rata seko kasih lataw na kaya suyang kuno Halimatus Sa'diyah na nakinuan niyan sa Rasulullah na kagiyang namakuan niyan na inuit yan si isagyang kutuwa kuda na may kuda sirang na kagiyang mga kuda sirang na may kuda ilang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto amia memesa sira na dua ayairan kaya pakakuda si isagyang kaya kuda na tanto amia napasangi kalalakaw na tanto amia kagaan miya deso kalungbetian na ayaw na miyang gulaw lang sa giyang kutoras na miya napasiran din sa mga bai apadiran mo sa mga karumayra na sumia ilsawata na pagkagiraw sirang kung na mata ang kanong umagaan na ayaw na di matiro kung mo Halimatus Sa'diyah na ipupumamasa miya tigi nagyang kaya kuda miya tanto miya kapasang nah sekon sa isa giyang kutoras ang kaya pa kaumayran na ayay lang kung kaya pa kauma na miya kasuso o Halimatus Sa'diyah suwata yan na diniyang pagkalangan sugatas na miya giyang kutuwa kaprikurian sa isang yang kutuwa oras sa mga kagagawi kasabab sa mga kapia-pia akiyaw sumit. Nagyang ko naman huwag yung kutuwa dari pairan na miya mamasa sa mga tawa
So andai ni na mga ayamiran na natantog na piyang ulitan na so mga kambigiran na gusto mga untayran na tanto amiyang apapano agatas na sumagpuso andai ni na lokas ang untaw halimatos sa adiyan na tanto ko na miya kategas nagutanto aki ulitan nagubiyaning ang panagatas na ayaw ko na di manggulaw na nanggetas siranon na diran din kelengan. Ia penagihang pun kakia pakatan Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seisani wa Makkah na miya da agiyang putua kia patay umangautan kami yang mengetusu mangautan seisagiyang putua derpa akia sabapan sa dikelengan agiyang putua mga pangangayang nira seikukap kenairanon sa miya wiyag agiyang puto aande ni na mga tao seisagiyang putua derpa kinimbawataan na kiyang gunaan din mga tao lang nakiyang tagwanong nakiyang gunaan niya. Second sa giyang puto kasasay daw no Halimatus Sa'diyah na ayaw na ano Halimatus Sa'diyah na uman din pirawlan na witan niyan sa iku ina niyan aso Aminah. Na miyuman niyan nagtiro niyan sa iku Aminah at tingin nagyang kaiyawata akan na panginakan rakaam kailangan na mibalingakan. May kasuyak mo. Tikuno Aminah ang kayo to. Nagtigil nagyang kaiyawata ka nasud nagtigil so kaya sa ilang niron o di nasud din so kaya pakabalingyan kami tanto kami kiyalo agad nagutantok na kiyalo agad so mga siringan namin nagutanto at tigil amya kapiyaso kap pagintawirang so kinisampay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayay didiyan na patrag na ayam yang gulaulan na di isirang pun gita-gita gusto mga gulay yung kayam na miyaw magyang kaya dua kataw mama kinuwairang na sukun kaya kuwairan miyaling agyang putuwa mga wata sa iku Halimatus Sa'diyah ang mga inang padayan na ayam yang tiruiran na tigiran na swata kaso Muhammad na biyunuan dua katawa mama na sukun kaya nagaw no Halimatus Sa'diyah na naminggagaan na siyungan yan na kay ko na mauman yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumasandeng dia isa kaya panutulog sumasandeng aalaga na kala kadua na pelalakaw so Rasulullah bubalak niyan so Halimatus Sa'diyah na sukun so kiyay leo no Halimatus Sa'diyah na isin o ayak kiyay leo niyan na miya aling so buntal warna o kamubuntalan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taros amya kagiraw kung so Halimatus Sa'diyah anto na imyang gulaw lang ka nagtigyan ko na ayam yang gulaw lang na miyaw magwadu ka to mama na inong pakira na yan kaya tiyanak na maawit sira nagtigyan sa palanggan na bulawan na inong nabaniran nun na ini kaswira nung so kiyan gaw nung Halimatus Sa'diyah na aya sewa yan na namagaan sumagaan na ini kaswin yan sa iku Aminah tiginay man to na ikasuyakan rakaagyan kaya watakah tikuno Aminah ay nung sa ni ading kay kasoy kakagya malar kayuntong malar kanuyuntong nay manto namya salin kami ni umangka ikasoy ka nagtigyan nay kelkak o babedin sa manutong naya kun kaya pakagiraw o Aminah o Halimatus Sa'diyah o babedin namya kagiraw kun so Aminah anto nun o babedin ang makabinasaw namya kagiraw kun so Halimatus Sa'diyah awan naya kun namya tiro o Aminah ay na yan nagtigil na ibig sa kapuro wallah kadedin ama kabinasa sa isang yang kaiyawat akan enun tamu sa kamaya wallah kamata nagtigil agwan niya imbawat akan na miya ilayak nagtigil so tingaya sendo ama kapupuun sa isang yang kaiyadarpa abkaw na usadil sa isang yang kaiyabasra mana giti karina sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kiyang gunaan nah sebangmu seko kaya pagintaw niyan na kiyang gunaan ha taman seko mga bai kiyang gunaan nira inunto na kaya pagidatan sa mga bai kasabab seko panduan wallah asik miya katidyayan seko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagwani kun na sa mga bai na ayaw betadiran na isinuda pakabubitadang kirang mga mama o gaib nasukyan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na pagapanay apyaki siapiat na sumangabai sartaman sa ayam niya anoy abitir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigiyan at tanuwap kabubayaan akan sa ikudunia ayat tigiyan ay katanuwap kabubayaan akan sa ikudunia nasuka siapa sa ikumangabai ay makna na ikatanutong ab kabubayaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na pa ni kailangan ay importante sa ikumukmin amang gulaulan niya. Na ayang kailangan ay importante sa ikumukmin amang gulaulan niya, nagyag kutwa kakadganian sa ikumanga didibiatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusto mga paparanganyan niya. Aya sabab yan, nakagilgiyang kaya kapagin daw manusia, na wajibun akakadganian sa ikupaparangayan o Rasulullah na gusto kaunutin yan sa ikudiyang ka aande ni nakapagnutin yan ang kagaganian aliw man sa ikutinindus o wala ayaw ang makapaggulaw na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padikon sa adat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mapasangi ka panidikah mapasangi ka panidikah. Ayaw nagdad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hira na penganian so mga karumanian o antawa akhirat imaginawa. Miya kay sa unaanuan na miya mamasaan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sapo na inipamagainian sa iko mga karumanian. Nagkagya ko na may karangya na manuto na langunian siran siyungwan. So kung so isaw aso Hafsa na ayang namiyad tiro yan nagtigi na ya Rasulullah kati iso miyanuto so piyaki inuit kasi iya ande ni na sapu daakan din alina kaya parar kam ini so kung sa Rasulullah na nipasyan din na sumyong man sa ikwan din na Aisha na kay ko na makaw mas sa ikwa Aisha na ayaw kun kaya lang kawaw Aisha na isinong manong niya kaawida kalya sa ayaw na miyatiro Aisha nagtigi na ya Rasulullah so at tigiyan so inibigay karakan na ayay nigkili akan na initindi akan na pisuwawang ko sa miya kalala na ininduduagakan sa din nagtigiyan na lambaon ama kaliyo si isagyang kaiyasawaw niya so kiyan doon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtinimu yan sirang sa ayaw pitiro yan na antaw arkan watigiyan imapuro ilima. Nah, so mga pupuro sa mga karumanian na miya baya-baya kaaya katawin yan nun na bagyo tayo mapipikiro Rasulullah na ayang nabiyadir o Rasulullah na tigil na ayang mapuror kanwi lima na so Aisha kakagyo mapasang ikapamamagay yun tumampu isabab amiyang panutub sa tutudan asukon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa iko kiyawapat o Khadijah na sumiyakan duduya sa iko mga karumanian na ayat tanto niya nun abdubayaan na so Aisha kamabang niya nun to sa ikwallah arila sa ayat na dibantir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi niyan mapamangni sa iku Rasulullah sa ikwallah nagtigil na haykad na nakan rila yakong ka kamanta nagtigil asakan namin pag-inuntulan akan sa mga karumako ugay nagtigil nagyan ka iya puso akan na di makapaginuntulan kami naramig sububaya yan sa iku Aisha radhiyallahu anha ay mana isa amiyay akap kububaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku Aisha nagyang kutuwa kaginawa niya na iman to na oras iman to ayaw mo pagnatantan wagusto Ramadan na dua-dua kapito gawi tanto amaran na kagya tanto amarani na anto na unun ibedad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw niya panutul na sukun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigyan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan ayat tigi na bedad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto maginawa sa iku mga tao nagusubra ang ginawa niya sa isang yang kutwa ulan-ulan Ramadan ay mana nagyutay sabab apanduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa kapanidika naguinis sugupan wallah agyang kutwa kapanidika kakagya ayas sabab yan
na sa anungan amaw rin na daalawan yan aisa amala ibalas agal manusia apinggal bagyan sa giyang kaya dunia nagyang puto kasidkan ginan imala ibalas apinggal mapunggal manusia sa isa anungan amaw rin anto na unan ikarina na ayak karina unas wala namya ano yan sa isa Quran ba'da a'udhu billah wala namya ano yan sa isa Quran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Antum pikir wallah wa anfiqu mimma razaqnakum. Gusto kan wati wallah seiku padku ini rezeki akan rekan min qabli ay ya'ti ahadakumul maut. Seiku una ampen udah kapakatan mau kapatai seiku isarkan. Mana na ini sugu wallah agyang ko to ang gusto sa ikutamok sa pantag sa iku wallah sa iku una ampan udar tanong kapakatali mo kapatay ngayon to na anday kapakatali mo martanong kapatay na miya da agyang ko to adita no kapakang gusto sa ikutamok tan na aya masigurong sa ginawa na anto na imabungulaw la agyang ko to ataw sa isagyang ko to aanday na masa akapagat kaya pakataling mo kapatay na ayaw mabtirok yan fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib magtirok ko nagyang kutuwataw ya rabbi hay kadnanakan ubang kabuatikian pag-isigin sa umurakan sa tanto makampat faasaddaqa wa akum minas salihin kawatigian o sa anday ni naisig ka na manidikapun na tigyan wa akum minas salihin nagubaloy na kandin aginawa ko apat sa iku mga salih sa manutong na ayam niya sa utsi sa giyang nga yakat tirwalla na dua amala ikipantang sa isa giyang puto oras akapangatali mo mga kapatay anto na iisa amala ikipantang na giyang puto asidka ngayon na ayak karinaon na ayat na di matiro mga tawatig wallah ayat di matiro mga tao na faasaddaka upama buatig wande ni na mga tao hay kat na nami kaisig ka sa umurami na manid ka kami din karina sa giyang kaayasid ka na tanto amala ikipantag na tanto amala iguna sa iko kapakatali kumantano sa isa anungan amawin mi ano ipno wallah sa isa Quran anto na ipintir wallah mathalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha ayat tig wallah ibarat usiran to mga tao adiran gustong sutamukiran sa pantag salalan si ikwallah kamathali habbah na dadalat tigwallaw ibarat o santiman aud agyang kutwa santiman aud na piyamulah na uryan o kya pamulaaw na mitu agyang kutwa santiman aud ang batak sa baasanabin na sukyat yan na misupak sa pitwa sa pakyan at tigwallah fi kulli sumbulatin mi'atu habba na umanat tigwallay isa sa pakyan na ayaw nganyan na magatustiman aande ni naunganyan wallahu yudha'ifu liman yasha na sukna tigyan so wallah nagtaktakpan yan sa sadin sa kabayan akap taktakpan yan manang gyutay kala yan ikipantag manunyuman pamimikiran na umakasidga ka sa salan umakasidga ka sa salan na ayapitir wallah na dadar usat timan aud at pamulaan ka agyang putuaud na aya ini sipakyan na pito na uman isat timan asapakyan na magatus aande ni na inyungan yan
na ako pa makabangkat nung pumimikiran na piray kadakal ako nga agyang ko tuwasap kung akay wapito isapak uman isa sa pakyang na anday na magatos sama nito na ayak kadakal yan na pito gatos o nga diyan ko tuwa inisidgang ka na tiyak niyak takap sa pito gatos o gaid na piyak kaurian ng wallahu yuda'ifu liman yasha so Allah nagtaktak paniyan sa sadin sa kabayayan diyan day sabab asumangat daw si isa alungan amawrin na ayaw magtiriran ng tigilan na laula akhartani ila ajalin karib fa'asaddaka wa akum minas salihin upama kaisig wala sa umurakan na pinidiga ko din sa isagyang kutwa katat kakasuy niyan o gaid na ayaw marganong nagupunta no rumantag na ditano din makakasuy si isagyang kagano niya miyari panawala sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim qul li'ibadiyalladhina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal antunay fitiru wallah Pero ang kaadtikian ya Muhammad sa kumangawri penakan asiran at ipaparatiyaya. Ayaw tuat tiyawag. Uwalla abdiruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mangawri penwalla at ipaparatiyaya. Yuqimuna salam ay tindikiran susambayang. Kailangan na may tindikiran sa isagyang kutwa oras aanday nina mga wakto niya. Wa yunfiqu mimma razaqnahum nagkailangan at tigwala na makanggusto silang sa ikupad ko inirizki mikiran sa malagid o ayang kapagaw kityan sirraw wa alaniya anday nina ayabad dadiran akab sidkairan nakaragnan siran di nakalalabudan siran sa sekretuan tawa unon kamampayag sa iku una ampan udag kirang kapakat tali umaagyang kutwa gawi abakat tali umagkiran agyang kutwa gawi la bay'un fihi wala khilal ayabadan na da akapapasai da aanday ni nakapapasai o di na di pagkanggayag na so kapapasai anday ni nakabubulayo ka ay manang nasiman sa anong anamori na dakipantag pambubulayo ka sa ayabu aanday ni na mga pambubulayo ka roon nagyang kutwa mga tao akipaparatiyaya sa ikwallah marayag sa isagyang kutwa kaya ano yawn wallah al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin so wadig wallah sumbubulayo ka na sa isa ano nga namawri na so sabaad na rinduay niyan so sabaad sa ayabu adi merinduay na so sirano to mga tao akipaparate ang mga sasagila sa dusya ay mana anda kung kapataytan no manisan na siyama yan na pumbaluya rinduay niya sa karumanian pumbaluya rinduay niya sa watayan pembeluya rinduay niya sa bulayo kayan na pembeluya rinduay niya enoto na ayah sabab yan na umanisa na pasisinditer sa wata na ayap tero niya na tigil na kadanakan inuwa kumanda mga pag-Islam kadakan masabot yung Islam kasabab sadarakan panganda uniya man dakan masabot yung Islam kasabab sadarakan panganda unina panginakan rakahay kadanakan aasar ka di kumulog sa ikunaraka na yang kasiran ng pulugan. Sa ikuman sa ikum nidaruduba na mga nidawa ipat. Ngiraw kunso ngiraw kunso andinin na daruduba o isa at tigin na kadnanakan na inuwa ko man na di makapsibayang apunan sa isa diyang raya karuma ko. Nang ngiraw mapuso karuman niya na miyang berak kabakong niyang tungin. Ago ino sa kanindawa niya na ayag kaswayang nagkukukum siran roonang anday ni nasa din sa kabenaran nagyuto din ikulong sa ikunaraka namiyang panutul namiyang banti ang nakitab asirong manaikukan uwi-uwi nasirong sa alungan na mauri na ading na pangatali mo mga bay anto na ipiro niran tigiran na hekad na namin na hindi uwami sa mga mama kaaya sabab yan narami kami matay na da kami ng pangaruma na yang nabdiroon ng mga mama nagtigiran ko na kad na namin no kami daw mga pangaro mga sabab sa lima
bagian daya karumam. Gitu sama nuto na inda wanya namam nang giraw ko namam busubai at tiginahay kan na nadika kiswa swasanyang kanan namama. Ulugang kan si kunaraka kaan di manaya tigini kia para tiayaan yan lakan akan ubah ko Tuhan katawan yan ayat Tuhan naskana sakan inunutannya. Nanto na iba pembulaw na sa manutong na andin ni kapangamdi dakwa yung manisa nasa din sa kebenaran na ayaw niya kapinaulo sa ikunaraka. Naginan andin ni na si erkatano nagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia natangkadin tano sa ginawa tano apea ikaranir kau ginawain ka nagulayong ka kanatungalain ka nawataka okay na si isa alungan na mauri na upama ka makabida ka no sa paratyaya na makapriduay ka no sa di ka no makapangginawain sa ayaw po makapangginawain na sumangat tawa kipagparatyaya sa ikwama miyano'y punawala sa isa Quran at tunay picture yan ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim fattaqullaha mastata'tum wa asma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa may yuqa shukka nafsihi fa ulaika humul muflihun. Antunay pintir wallah kalak kaniwa tigian so Allah sasadin sa kegegani wa kalak sa ikwallah mana na sa kung sa kegegatan wa kikalang tano sa ikwallah wasma'u pamamakin kan wa tiwallah wa ati'u nagpangunutang kanu wa anfiqu khairan li anfusikum nagunggesto kanu sa iku mga tamkiyo sa mapya agyang ko to akapong gesto niyo na para sa iku mga ginawa niyo ay mana ayam inadoy si iwalla na sukong suka punggesto tao sa pantag si ikwalla na para sa isa ginawang ka kung kapagkatalinguman ka sa isa anong anamori na ayam mo kalinaw na naman igira Ramadan na ayay na yung Rasulullah na tigi na sa tawa mapakatilkasiyang mapakatilkasan kaso di pusa na ayaim belasar kawalla na timbang agyang putawa belas di pusa mana na piyakatilkas ka na ayang belasar kawalla nagyang kutwa timbang abalas o di pusa sa kena uba ayam manaro na bayang kakakwana so balas agyang kutwa din yang kapusa kasadin sa timbang agyang kutwa balas yan nagyang to din mamuy timbang abalas ka akakwang kasi sa agyang kutwa kaya pakatil kasang kau na agyang sira katanoy gira na mau masuk puasa na miyang kadang-kadang laki aning gatong mo yan na banyan kilbut cupang nang kanya na di sa banyan libugay sa siningannya na inutan ay pengano yang kau bani kalau nasa mana na 27 gawin na pengatali mo maagyang kaya Ramadan na kaya pada dua ka mapipikir ka malabes ibalas agyang kai aandeni nakasidka kau mapakatengkas kasus di puasa na ayat timbang yang na so din so balas agyang puto aandeni na puasanya saat digwallah sa ipilakyan so kapligit sa pantag sa ginawa niyan faulaika humul muflihun nasiran ipemakan di sa alungan amor mana nagupuun ka pun pilakan gupuun ka takwila gupuun ka di kabubaya yagyang puto ka peligid ka ayat tumun ka nagyang puto ka murah na miya untungan kag yuto kun itaw apemakan di sa alungan amor sorry yan nandudan tanuag yang kaya mga guna agyang kaya kasidika kapara umanisa na mau masuk Ramadan na mga preparan so man sudah mapreparan niyan na apya man gibu yang kuta para na yang mapya sa iko pedika na sigad nuto kaya naman nagyang kuta ki ano yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutatigyan na tamassumu ka bi ahika sadaka gibu yang kuta kapakalangasan ka kubundar ka sa iko pagaringkan na sidkaw to mana na ibarat na may kamailan ka yung kutang pagaringkan na pakalangasan ka na yung kutang budal ka sa na uba ka ibi na kana pupunta lap kiraranginti ka na miya kakwa ka sa sidka o di nagyang kuto ka tiro sama piya na sidka penuto giyang kuto
kutua ande nina imatatul ada anit tariki sadaka. Giyang kutua kakwa ingka salang sa isa giyang kutua lalang nasid ka penutung. Na langon utong na ini bagayon to agama tanu agama Islam ang mga pamamagayan ko umani isa ka angkat tag isa guna agyang kutua ganabukian sa isa giyang kutua rasa da banyan mafsid ka. Ay mana na upama ka mapipikir ka tiga da bahkan mipsid ka. Na upama ka adnalalan amano makariri mga apiya gibu kariri kingam namanya kakwa kasasid ka. Nah sa iku mga loks guni na wata ako pernah dirang di batiro ina nanti nariri king agi yang ana naik cubu sama sigit ka agi marani kami sama sigit riri king atigian kasod tigian so kariri ke sa ikulalan naik pekata ide muriata itu mabui panari mairan na dia kan nutugan di patang na andin ni kau mau andin ni namagaan so Ramadan na beri ka lang sa kanipsing at sa isagyang kutuwa lang na namin sa isa masjid agi yang kutuwa katiro no inami ay pekata ide tigi na muriata nah apiapan gitu na kenaubahan na mo ayan yan ahadis na kagi taginugog jamnya kalala ibalas ka makapisidika ka nah nasiratan ni gira na di mabubaya sa sidika ka ni gira wana ayap kebubayanya na bala apiag yang mutuwa lalang amya kalala na pegalangannya nah naigira amya umasokuan andi ni na Ramadan dan tinggi na alangan gue pemamantakan na ide taraw na kelunang taya ya namanya kelida yang kutua sidika kami ada yang kutua katuban winian sidika nah antunaunun iguna agyang kaya kasidika ayapun apa ganay aguna agyang kaya kasidika na sukun sumangat tau ang mga pasisidika na amay kupakatin digitano si isa ano nga namawri na tiwagin wala ayan yan tiwagin na so mga pasisidika sa aya pikit tawagyan na tigyan na pakasirungan niyo siran sa ikosirun-sirungan yun to sa ikon sa isang yung punto masak na niya panutug si isa tawahid ag yung punto kasakit yan aso kung suwanungan na sarangaw si isang yung kaya beneng nakakalidong panagiyang kaya anungan kagiyang nagyang kaya anungan na ayaw sa ino ng agama Islam na pakatatalikod sa giyang kaya dunia giyang kaya kapsubang anungan na pakatatalikod kau kuno makasarampang sa isang giyang kaya dunia na kapakaya din amat tu asat di mampu pamumulan sa isang giyang kaya dunia ko kayaw niya pakatatalikod na sa ikon sa anungan na mo rin ang pakasarampang na sarangaw sa isang giyang kaya dunia na ayaw na rupa na giyang punto pagkatin nagruna umani isa na anday ni na kapagatingan niyan so dusa niya nah sasadin sa kala dusa niya nagyutay kala ating niya sa ano to nagyutay kagagdaman niyan sa isang yung puto akaranti ang yung puto aluman na adi mo nagkanto na ka yung mutakyapan tulog sa isa kitab at nagkanto na taman sa panintilan so ating yan taman sa log taman sa kasadan taman sa ralog taman sa lig ad na di yan kaplang mo yan so ating yan na sukong man sukasupi itagyang kutua masa na tantog na maggumpit sa mga tao sa isang yang kutua masa niya karanti-ranti anungan na maggumpit apan agyang kutua mga tao na manuniwan pamimikiran na igirabadam niya gumpit gira adita pagaginawa na ay dapat karon asa isa anungan na mauri na pirapuluragun akana nayawang kasi sa giyang kutua oras inoto nakagiyas sabot si isa giyang kutua langon aaman na timbangan si isa anungan na mauri malagid sumiyang galabag kaamay to ang tawanon kamala sekreto ang ta kamapayag so pagmaan ka ang tawanon kapiyayag ka na langon ro din timbangan na ay dapat karon ang taki ano yun wala sasad na tigyan sa tawa api ebu yang gelbegyan na dataruin dengan tikap na kilay niyan sa anungan na mauri mapya maratamabu dataruin dengan tikap na kilay laro sa anungan na mauri nagyutun ni mapumbetan nagyutun sabab atanto amaranti agyang puto anungan nakagiyam yak kayo yawagyang puto masa na ayaw mo nagkaswa agyang puto mga tao na tanto siran ang mga pendirasan kasabot si isagyang puto kayaw agyang puto anungan atanto amarani si isagyang kaya mga pengira na antunanon emiya anu yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayam yakiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigi na pitwa pagkasirong na uwala sa ikusirong-sirong ayan si isa anong na mauri pitwa yun begitu pagitawag wala pagkasirong na hindi ka pagkasirong yanon
na miyakuan yan so kapipya ginawa. Mana na mabubububaya. Kayo di mabubububaya makasisiro. Naman sa isagyang kaya dunia. Gira so mga tao gira sa ikamatatag si isagyang ko tamya karantiran di alungan na nagyasirongan ka na pagagiraw ka ito. Salamat nakakwa. Miyakasirongan. Udi na adna miya yung raka na bala kanipati. Tiga ayu wate so miya kapia-pia kayo ako miya karantiran di alungan na piya yung anak ko niyan. Nasisa alungan na mo rin. Nagyang ko to pagkasiro ngayon na din nagpigdam niya. Akayaw kalahon kapipya ginawa. Napito ko ay naloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na ipatsi sa diyang kaya pito. Na ayaw pa diyan amya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa'ahfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma yunfiqu yaminu. Diyang ko tuwataw adi isidka sa ayat ini yang kasidka na pagmaan niya mana na naubar-war pamakalangka hatta la ta'lam shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu sa taman sa ayabedad agyang kutwa di ini yang kasidka na so ipagbagay o kawanan alimanyan na dikatawan udiwang alimanyan gitu malay bala sa kasidka naubadan tali gira agyang naya kasidka tamo amadang ligira ni sidka nakapake ilay-ilay. Adna tinggi na ipaganaw sa tinggi na kateso sidka kan na anaw sa diyo. Diyo tumapia ubapaganaw sa kakagi aya sa babiyan na misidka ka na pagihlas ka sa ikwalla sa tingka din paganaw sa kanay nung apagiyanaw sa ikwalla sa isa nung anamaw. Sayab tirun wala na mapasangi ka sidka iman to nakateso sirun na sirung pag. Nati bang mo tubi kububaya kaya kububayaan ka na sa ibusi sa giyang kaya dunia na rong kaun miyatindus rong kaun anday ni na miyanon nakagigupon ayaw mapipikir ka na ayaw din ka kasir ka na anpagkanag naguan kay layo mga tao ang mapasangkay ka panid ka na miya supak ka mabuag yang punto akatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na bintir Rasulullah talo kaklas siya pagit pumangaras uwang maabuntan nilang sa isa alungan na mawri aya ikatalo na sumanga kawasa makaw masinangon si isa alungan na mawri agyang punto mga kawasa mga giginawan na pag-iilay kiran uwalla agyang punto balas umiyang gulaw layran na tiroong kon uwalla agilay ni wagyang naya balas tigiran punaway haikan na namin na tikun wala ang tunay sabab pakakukuhaan nyo si na ayaw na tiruniran na tigiran na ayaw sabab na sabab si ko kaginawami magpasang kami ikat pamamagay na ayaw na tirun wala na tigina ang tumul kadab sa kano na miya mamukagano ayaw sabab patigyan at kiyang gusto niyo kaya pamamagay niyo kaya pura niyo si isagyang kaya dunia na angkan mabantog o mga tao na ang kanuiran matindus ang mga papasang kanuy kapamamagay na mga giginawa kanu na ayakon amang gulawla na pagitawag wala sa mga malaika na makataling mo sa mga malaika na uriyan o kapakataling mo mayran fasuhiba ala wajhihi hatta ulkiya finnar na ipamangaras o mga malaika tabunjaliran sa taman sa maulog silan sa ikunar kajana gitu naseratan wigidan na at naya buhak sidgan yan natigin na sidgan usag yang naya masigit tumisurat saya adunitig bay na naya problema na ati masigit na suratan asa adunitig bay niya kapasang o di na pesidika sa madrasa o matawag o di na pesidika upama ka tigyan na upama ka may ka eleksyon na pagugupya mo niyo na yun sa mga kandidato na pesidika o managtigyan ng bagyo ko kap sidgang saya wala namiyay na sa sidgang na diya kagwang siya buto nagupo na diya tayo betan o manusia namanya kakwa din sa balas sa niya uwi na daban yan kagwa balas sa isa nung namori na idapan tiyo sa isa yang kaya masa tanoy man to amanda na ayaw mo din yan kasidgan ang pamakamangbantuban to giyang kaya kwa namin na ikatun nagyang kaya madang lading sidga miyakay sana at na miyakay sirak tigiyan na aling mapasang ako'y kasid ka tigiyan na mga frequency sa iko frequency tigiyan na namya gunuron na di ako rin tigisid ka o di tigiyan na anonor at tigiyan na di ako rin mamgay sa pera na bautu di ka sana yasid ka po pakaisi utong ayan isang mo nagtigang nagyang kuto ay nibigay nga rin nakanaubas ka kay srap niya kisrap ka
na dami ako ang kaabalas, kami adusa ka. Na ayaw panagtigakan, aki adusa ka na dua. Pagana ron, na inuntudan ka so inisapar wala haram agar buka. Ngayon managtigag nagyang kaya kapag unor, na haraman na agar buka. Basta kapag unor, kapag idida, ayak kapakawkit yan nabantugan, anading ka di bantugan na haram ito agar buka. Na uwat tigakan uontod ka namnya dusa ka. Nagyang po to ay ni untod ka, daw din ka matawad sa ikwala na ipagsir ka wala sa anuman na mori. Isaw no to tigak na ini kadusan ka. Kadua tigak na ini kadusan ka. Nagyang po to at tamo ka ini bagayin ka sa iko kalalalungan na miya ka ugup ka nagumiya ka suko kasi iko di ka gerd kasi sa iyang putang harap ka. O gani ini sapar wagaman tanong agama Islam. Sukyan ganyan na tigi na mapasang bisa. Anto na tigi ni miya so bisa iyang kaya ko. Kapag nur na tigang nagyang kaya kapag nur aban tugan na haram agar buka. Nasir katang gida. Na madang na andim ni kabantugo nur na biya miya lang nalangan sopir lang miya kapang tangtang. Miya kaisan na adna andin na frekuensi. Lakuan miti-muti mo. Kung ito so pagtuwa ko frekuensi tidak miti-muti. Hay buling mo. May yang hay buling silang. Yang hay yaw nur. Na nagunian saya bantu yang kaya pada frekuensi. Anak number yan, nanya nung mungkin bantu siya gitu. Suipu mo kunya ini begini yang saya ngayaw no. Kay makau masiran, kay makau masalah ada miya pamonya basiran ada makam gusto karumannya. Ya ini sampai miya kamu musira, udah sira. Kesia-sia tinggi nama mana. Ada ruar na tinggi na pagi pumukul na bencan lah apa pihak antapannya. Na basiran mungkin kung kamu udah sira. Nama to. Nagya po tuwaan din nakasin ka sa dagipan tagyan. Na kailangan na may nangkatanong ka peduto sa kapag-isra. Upang makaayang kakasin ka ni barat. Nagyang po to ang mga wata ailo. Wayang kakasin ka nagyang po to ang mga pobre. Wayang kakasin ka nagyang po to ang mga madrasa. Nagyang po to ang mga masjid. Nagyang po to ang mga seminar na miya kakuha ka sa balas. Kupo man ayang kakasin ka nagyang po to ang marayag ay ni sa parwagaman na agama Islam. Na miya kakuha ka sa dua dusya. Ayang miya kuwang ka adusya. Nagyang po to akiyaw gup kasi kumarat na nagyang po to akiyaw sarang kasi kutamot ka sa dakipan tagyan. Apa dito sa piraragitan kuwang pa. Gitu. Andin na isaw. Kadua, akala ibu na agyang kaya kasidka. Nagyang kaya kasidka na kepadingian surarangit wallah. Kepadingian surarangit wallah. Mana na? Apya kap kerarangit ni wallah na hindi mo na mapasang kay kapan ini ka? Asar mo di ka di manang bayang. Di ka di mamuasang salah ka orang sudi puasa udik sebayang. Atika ubagina na kepadingian seorang itu na asal ka di makasilkan na dia mau sebayang na dia mau puasa. Kakak dia kaya mangapan juga na ada mga sangan-sangannya. Na api yang pading ka seorang itu wallahi yang kau makasih isa na di ka sebayang na ada mampu gunsi ka makan kakak. Api ikala yan na walay kay bugayr ka panay yang kaya manijirag yang kaya walaynya. Amay kakakadiduan yan sa miyang kadakdak ka. Yang kaya dunia na adna pedap ko sarong nga kepangayap yang baka dibuasa marte di naman so nagiba kasokan di dunia. Sa isa ano nga namor yan doon ay kikigba ko. Ba namya si mayo amya te pakawin sa marte niyo na pakawin din sa manso. Pakagi pergi gubak unso orang kandir unso ya ada. Nagyan te kami dia. Mana na sokon kasin kana keempat niya nagyan putararang itu wallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam anu ini yang nagtigiin na as-sadaqatu sir tutfi'u ghadab rabbi. So atigian so kasin ka sa sekreto na kepadingian agyang putuararang itu wallah. Mana nagyang putuararang itu wallah na isa akibat dengan nagyang putua ande di nakapani di kahinoto nakagiyay gira miyan di kasutaw nagyang putua di niyan mapagaman na may tuasid ka na pirang pulutak piragatos tak na sopan so wallah na skanyan dene bentuk takpon na igira ayang iya paasid ka na Ramadan manungaman pamimikinan na Ramadan nakapakasid ka kau ayak ya pantagan na Ramadan na digadi puasa ayak pitir wallah na so puasa na ayaw belas nagyam puta kaya sid ka kau pama
kakepakaya ande ni nami bubenu ke sama nga miskin mga seringan ka na nauriano kaya ko na tiga inaw na bugan ang sirang sa ito kasirang asar mabuga dingay pagabugo babunay amay kabigan ka so mga seringan kasakon and ito kasirang na ni pagabuga sama si kita tiga saka naman nasakit pagperkira yan dia po kabalasan hindi ko pa yung mga dititaro ako katong so sekreto na upang makamataling umaso Ramadan apya ayaw din ka di mapakatengkas na isa dua o di na sa kumapahad sa Ramadan na sabu sa kegegang ka na beray ka na abalasya aswalla na so puasa na skanya nikirkun na skanya penibelasun nagyap kaya sidgang ka na tertakpan yan sa sadyata kabaya yan na tertakpan yan na upang makamapahad sa puasa makapasad ka sa sadyang punto puasa na ande ni na miyakapan ka na ayah beras agyang punto amin puasa sa kung kaya pakataling umawang Ramadan aparatian yan na kaya bukas anyanon amyan ang bayangon nagu-ande ni na pipiupian yan pinindira yan na ginawan yan na ayat timbang yan na datar agyang punto amin ay haji adedin adusan yan na idapat ka na piya karo kaya pantagya kapatay na miyaguntong ka adigiyang punto ande ni na ikalak kaso kapatay at ikagunang umatay na ito na ni kaswaan gitu ikatlo gitu ikadua ikatlo kakagya maga nagyang kaya oras na swatigian sukasid ka nagkepadngian o di nagkepenasian agyang puto ang mga kadusta ay mana na gira ko naman pasangay kasid ka nagkepenasian kelalasian kepadngian agyang puto mga khatia mga kadustaan ang kadustaan ada tiba ubabid na ikagiyam niya ano yung kepadngian sopan na namiya bisip miya naman-namar kama beradu sa katigan na ino kasi di ka po giyang po tuwagan na bagada tiba ayam niya ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigil na as-sadaqatu tutfi'ul khati'ah kama tutfi'ul ma'un nar so atigian so kasidka na kepadngian so ande ni na mga dusa sa datar o kakepadngaw se sagyang punto apoy yun titimbangnya na miyayday niyo wag yung kanan na apoy ande ni kau dudinun sa igna miyapadngyan naman ni gira anap ketutong ande ka pakataning magyang labang biro at na adegyan na di sumalaang mag nakapkepading udi na peray to agyang punto apoy ka sabab si sagyang punto akabugira agyang punto si sagyang punto ande ni na kapkepadngan yan sa ikwapoy na yun to ko ni timbang agyang punto mga tao mga papasang ikasid ka ayay kapat nagyang kaya sid ka na bulong sa panyakit bulong sa panyakit upama na sokonsok kesakit na igira amya kasid ka na isa din ang kebulungan yan nagyang punto sakit yan eno so ande ni namya karuna so mga loks tanwi gira na andin niya na kesakit na niya pakakendurian niyo naman ito sama ito lang yun tumampi panarima ilang dia pakakendurian niyo kagito ni sidkanya kakagya sabab sa miya adoy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan adaw maradakum bisadaka bulong niyo at tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikong pengasasakit terkano agyang putuasid ka ayat tigyan na ikalima aande ninan kala ikipan tagagyang kaya kasid ka nagyang kaya kasid ka na ipakata sa umur nag-ipakalo aga riski ipakata sa umur nag-ipakalo aga riski madakalan na kaya panutulang ko sa isagyang punto sa ikumasaw Musa alaihi salatu wasalam sa isagyang punto sa katawa mamaadi silang kelami-lami kaya di dan kakelami-lami nakagigyang punto manguda na kawingan na naim bagayrong panagin ko to amayan so kada to yang kakagya malaikat dato agyang ko to amayan kay kuna makaumom sa Musa alaihi salatu wasalam na ilay niya nagyang ko to derpa na tanto sila na ma-enjoy o gay na mailay niya nun asa katawa maasumi si Ber na uba mga pipi ang ginawa niya kabuntal amararata ginawa niya naroon sumiyong sa Musa alaihi salatu wasalam kay kuna makaumom sa Musa nagtigin ang pagarya at tigyan nagyang kaya mga tao ang mga pipiya ginaway lang nagudisiran mag-enjoy na sa kanadi nagtigyan na way ayat tigyan na sa babiyan na kagya sira nagtigyan na di siran mag-enjoy na dira nagtigyan na katawan
Nagyang kana natigi na diiran ipaginjui mama agawingan aande ni na ibagayron so kadato wama yan na ande natigi ikakawingaw na betay. So kung sukyan gawin mo sa alayhi salatu wasalam namya mungsa anto na imiyan tiro yan natigi na ang tawa akabsad inong kakataw yan tigi unagyan kana na makawin amin biro so kadato agya kana nama yan na betay inong kakataw yan tawa ka na ayaw mo na miyan tiro agyan ko tawa manantigi na sakang sumalakal mo na nasak na tigil sumalakal mo na nanayaw na kan aandid ni kakawin yan amin bagay so kadato na kuang kurang agyan kaya nyawan yan nasukonsok yan guno mo sana miyan at tamang po ginawan yan ugay nagyan at tanyan din agyan ko tawa betay kaya mo na matitig miyakap pila din ragun na pala ko sumusa si isagyang ko tabin dirainan na miyay niya no nagyang ko tuwa mama agusto karuman yan nagkakaptas na nagumata nasokonsok kaya uno mo sa alayhi salatu wasalam na doon ay miya tiro yan tingin na piya mo kaga na mo malakal mo na magaan sumagaan na isa amyang panitul na sumiyong konsumo sa isa jabal to yan po tagilan pambidira yan ang suwalak kapalang na ko na makasong na piyang niniyan sa ikwala mimbitira niyan sumalakal mo na kahit ko na mimbitira niyan na tikuno mo sa ay nuwariya tigyan na so bitiro wa betay na dagumatay miya ba nakakang sira na tigyan na gusto karuman yan na siran matay damatay sa diyan po to mama na ayaw ko na miya tiro o malakal mo na tigyan na damatay kasabot sa suwala na inisigyan so umuriyan sa ayat tigyan amyang gulaw na nakati piano tulu no malakal mo si iya tigyan si sagyang punta kay puska na ayaran di ka lami-lami ako miyang sirang na uriyan niyo dekiti na miya ko maalokos na kayo na makaumagyang punta aloks na pumangnisak niya nanti ko nagyang punta kumikibir sa kung mga panganang kasagyang punta darba tigyan na din na miya lamba panganang ka na makalili sagyang kaya reserva sa sagyang kaya mangda aandid ni kakawingyan agu mi bagayron so kadato agyang kaya mayan na ande ni na giti kakinanyang na wat ni gino pagyo iuda sang no pagyo ga makan ka nan ka makan so mi yung atigo malakal mo tagyang punto amanguda so mi yung atigo malakal mo tagyang punta kumikibir sa panganang ka sa isagyang punto amanguda na ini si yan pitiro yan tigyan na adda loksam yang ataning uma of course na din nagkakaniyang kaaya po lang nagyang kaya pang nang kangka na sa kung so kele nagyang po to manguda na miyaw na sukapiliin natigyan ko na pakikan na kau na nakiyang ko nagyang po to alok sa gyang po tapang nang na tatantangan ng manguda na kayo ko naman tiya itatantangyan na tig ko nagyang po to manguda buta nagyang kaya lokas na demosyo na inubay niyan na kinuha niyan so di malad adirham yan na inibigay niyan tigyan ko na bunta lada ka mauso nakati ya tigyan mo so di malad adirham pamasaan ka sa panganangkan amit tarutok si isagyang kananamyakan ka ang kamuso kaya tigumala ka na mo tangganan tagyang mo taloks na naya ko na bitir niyan sagyang mo tamang na nagtiginay karita mo na din nagkibala sa kanraka din nagkibidang sagyang naya panganangkan ka agugiyang naya mo ande ni napirak ka so ayaw po tigyan akibala sa kanraka na naino at tigyan kapumang ninakan sa ikwala apakanan dunia sa umur ka na so konso kiyatiro o nagyang kutuanoks na tiyari maating mala kalamaw wala so bang niyagyang kutuanoks na iniisigyan agyang kutwa umur agyang kutwa manguda sa piyakanan dunia ito at tigyan isabab ades kanya namatay kasabab sa sudin suwalay minisig si isagyang kutwa umurya katawan tanong agyang nagyang kaya kasidika na ipagpakalon duomor ayakatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigye naman ahabba ayyam sutalahu rizquhu wa yansa'lahu atharuhu falyasil rahimahu sad natigye sa tao atig Rasulullah ang kabayayan apakalu agnun wallah so rizkinian
nagpakatasan wallah seumur yan na pangapin iniyan sumangat tungan na iniyan ulit na pangaling gagawin yan panidika iniyan sumangat tungan na iniyan kaanday kang gulaulaan yan roong na sigurado din aswallah na utarimaan yan na amay kaayas singay yan nagyang pagpapakadan umur yan na disyo manapakadan wallah amay mambubag yung timapiyaw na apiapan di makadan duwag yung umur yan na sigurado mapubag yan subalas yan si isa ano nga na mauri قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم والسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Walillahilhamd. Masa magudmani wala gagawin kaya bagay tanong din kaya rin tanong sa mursawil maana so hadis o Rasulullah so katar o Allah alhamdulillah walillahilhamd. So dan yung nakasabuti na yung mas oras at yung utang pangingisa alhamdulillah na pakai sa inyo mapalapon ka muli dahil pa itanwa din na alintanwa si Abul Khair alhamdulillah walillahilhamd na ang ron asa buhudyan yung koto maana sisangkaon atay tanong si isa yung koto piamanutulian ayaman na nasubkan nagtanong si ikong mga ulama alhamdulillah walillahilhamd natay pakai sa skapli nah, sekarang pakai set. Walaupun ka, kaya ang ganda sa law ng paro, ay set. Kata semai. Pakai set. Muna nila. Yan na rin pakai set. Alhamdulillah. Ako pakai set. Oy, pakai set. Apa natin pakai? Sila Mas orang yang siga anak namun bisa. Apa nama makan? Papa nasilingan lah. Karena puasa. Puasanya Ano na din yung puso, pamana din puso. Yan o kasi. Tadinya udah juga. Nabatay lawas. Tahu kan? Oh, nganya kapi pila na pakai set. Oy, papi pakai set. O sa inyo din nagyan na puasa. Yan nga puasa. Napata kapada kapapalugan tanong. Ubit na marayang na mo tayo mapak. Aya ikapata kapapalugan tanong kapapalugan. Ubit nabukuda ka pang katapungin na kaya tagad na kapapalugan na dito mapya. Aya kapdir ang dari kapapalugan na katapangan na adi kapapalugan. Teka dua na diyan kaya Ramadan na ayay na lo Rasulullah na tigi na sumu taseko. Puasa kano kaangkano pagulungi. Sama na ito na pulungan ng ayahon. Yung managyan ka na digpusa na ayatara lagi na sotongan na yung ka maisip ka digpusa na ayang kasigan. Kapag ganayro na diyan ko toa kapsidikan ka na ang madiguda balas yan. Kada ubada balas, ang yung konta digpusa kanin na balas yan nun. Kaapia so naman ang tasay sa kadiskutsiya sa katong mga pia kainom niya naglir ko to aso na kaya sabupan sa may surga na ni manusia. Ugay nakagimenti balas. Nandito mo nga mamboy pa kaiso. Nandito mo nga ko sunjuan lagi tertak ko. Adi dia mo takan ni minta dulong paman na satiman dua kasabot sang na wedi puasa. Nandito mo nga ko satiman adi dia ko tuwa Petogatos, ulit na sudin suwag na ikabaya yan nakatirtak pa. Na miyata ko pa miya kakuha ka pensadata lagi ang puta timbang, lagi ang puta puasanya. Banda ya sembel. Na ayat to, lagi ang putua, miya kapira puro mata. Ang miya na kuha ka pensot timbang, lagi ang puta banda, lagi ang puta puasanya. Na ayat kasi ka lagi ang puta tungan na yung kaan, di puasa. Kaan mana aman uang tak belas. Ewan tu nak ayah importante lagi yang kota mana. Kenapa ada belas so di puasa? Mungkin nama itu. Misalkan napakaisar mo, misalkan namin niya ako sa sadar-sadar. Pakai. Na sumiyong ako sa akusita na nakatutawa na yun. Nakagiya ko man, pusa pirak na pakai sih.
Para sambayang. Para sambayang. Para pamana di pusa. Oh, ako pala lagi gitu YouTube akuan ya nang. So, dia na detaronan na kinansultik tanong apa riba. Na yang kaya riba na ya kaya ano yung wala na so pari riba na ribu ini ya. Nota tigo lafa dan biharbi min Allah wa rasul. Basta tigi na digumenak riba na dikeliran ni wani dua ya wala so dia. So tinggal sidka so dua ya wala. Ayam menugal ka na so na ubari dua ya wala. Kafara makasih si kuda juga. Saya yang kau tahu belas ke kau nasi ikhwan lah. Mungkin dia sih dikai suri dua ikhwan lain. Ini yang belas sangat tinggi naik. Ribu yang kena. Taruh bina numpang. Nah, sehingga dan bukan saya kau dulu tekan. Akan nak ubah di Indonesia. Serang kau bukan. Hati ini lamun dulu tekan lamun di Indonesia. Oh mana benda? Nasi kau minta saya kau mama sikit kepala yang bangat bagi tengah semua dipupusan. Lagi ibarat na siringan kana kisah tentang siringan taon. Lagi dan bodi. Siringan kana juga sama watak ya nama barasan tu ya. Oi. Nah itu nama lagi nama tansan. Nana pakai sebenarnya pun. Oh, nah dia mau tak beli dia nasiringan kah? Nasar kah? Asar kah? Kena ubah nggak dipangarasi. Nah dia benian kapal benar. Nah, enggak itu api yang anu siringan, nah dia bida kan usaha gelebuk. Kan nama pia so gelebuk kan nama rata so gelebuk ya na toma dinggo dun kuna dinggo pege pedasa ayam pedang kau lagi koto wamanga toma nainga akna ubadi gelebuk sa detaroto. Odi na so tak yang namai ka kena ubadi periba na yang kau begiga kena ubah yang penjual tanya. Alhamdulillah, masabu gudmani wana kuwai. Dia kuto ki apa din sisa dia kuto mamas kadga alhamdulillah walillahilhamd. Ata apa kuan bukan sisa awai ka isa sabu kuwai. Kapag kuan nang tanong sa alintan. Nah, tam. Sukun-sukun ngalaw sa puasa. Pama ada tara maga puasa so may kapangalaw na so dengan ada mo malakot balas na hindi pakai so wah malay balas yang kaya kapangalaw sa puasa na higida na ya budinen puasa na so nis puasa benda di itu mapia ubah puasa na so nis puasa benda nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayami anu na liu Ramadan ga isu Ramadan na namanya di puasaan na ayat temundu guna madar lagi ni di puasaan saya ku mangaudan-udan ya kadang-kadang aku ku mati gina namanya di puasaan na saban nah dia menagi yang kaya saban aku ku malam di puasaan Rasulullah dia kaya aku saya yang kaya udan-udan saban na kurang bagaimana runa ke pangaya training dengan nong udika kegega na isni nagu hamis kali mga sunat terus manu dika kegega na so yang berbid so kalau kesi ko ulan-ulan kay mga kuwan to manu bang kegega na hati suban ang mga pasada yang naya na manu bang di kegega ang tuwa ibadat na ke pangaya sa iko 10 gawi dan yang penkau mana ke pangaya rawat ng training sa kapanguasa kagi itu nama ngalaw tibelas ugi na Rasulullah na ayar kiam nakukuma ko na namanya di puasa na dia kaya saulat inutong ini semua Rasulullah tingin na ya Rasulullah na inu ka di puasa ya dia kaya ulan-ulan na saban na sakana ririna ang kawallah miyay dapat mitaling madusa kan ini iridarkan wallah na yang na pitiro Rasulullah na tingin na dia kaya ulan-ulan na saban na si iblis daan so aman kung yang gelebek ko 10 agu isa ulan-ulan mana na ipukumiyay ko sa na mga ulan-ulan na andi ka pa kau mga saban na pagilis ka kung wala sa isa langit na ikaya ka na digu Rasulullah so kadnanakan uban yan minista so amanakan akan na ubah papantag yan digu puasa yun isa ko pa di puasa so Rasulullah kakagigyan ko na yan kaya saban na sa iblis na so mga amantano kosong ya gede 10 agu isa ulan-ulan niya kadala na dibalas Alhamdulillah. Natapan. Nah, kaisa mo. Nah, itu sih. Oh, Itu sih korek. Ito ni po sa aban na kuan ya sa pulang na panawa juga po sa talago.
Dia mo tanis po saban. Nang kedua nga yung bukusan ko nang tasapulaw lima na bida. Yung to mo yung bukusan. Basta tanong ka dito. Nah, og manuraksan ka nagyang po tawa, ikasapulo agu talo, ikasapulo agu pat, ikasapulo agu lima, na miyaw lugsa, yaw murbid, nasunat sa pusa iro. Uban yung talo, iba tiga, bukusa ko na nispo saban ka, maulog sa bida na, tidak ka makakuwasawan. Panangida tanong, at yung nung paman na andam yang kairon po mga ulama uwid na ayamam yan na pinangidan tanong ang abida andi pagkakuan na kate ano ako ang abida dito mo ayang ako nang yung koto esne na guhamis sa problema yun to di ka ba di mamaya wang ang tanong solusyonis po sa abanik po sana